Tapi untungnya menantu Abah yang baik banget itu ngasih Abah herbal Vitasma, herbal yang terbuat dari bahan-bahan alami yang sangat bermanfaat, terutama untuk meredakan segala jenis batuk, batuk kering, batuk berdahak, batuk kronis, dan lain-lain. Juga sangat membantu permasalahan sesak napas seperti asma, ispa, ataupun alergi terhadap bikin napas kamu jadi lebih lega. Rasanya yang enak dan semriwing sangat cocok buat kamu yang gak suka minum obat pahit. Dan yang terpenting, madu Vitasma terbuat dari bahan-bahan herbal alami dan juga sudah BP POM dan halal, sehingga aman untuk dikonsumsi.